Lơ̆m kơ abih bang met wa khŏm dŏ tơnŭn ƀôn sang, plei thơ đĭ mơ̆ng la čar Thái Lan, Jrai Dêh Pri. Rĭm hrơi rĭm mông ayŏng adơi ƀôn sang thơ yua kơ anăn Yuan, tơlơi Yuan tŭ juă ngă kơ ƀôn sang ayŏng adơi. Hmâo tơlơi plih yơh. Hmâo tơlơi luă gŭ, hmâo tơlơi pŭ yơh kơ ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi tăm brơi tăm dih. Yơh ƀing ih thiăp hơi anŭn, ih ƀuh mơ̆. Dŏ ƀlŏn ala ta dơ̆ng, mơi ta dơ̆ng, mơčư mă. Yơh lĕ, ƀu sang anŏ mơi anŭn ih ƀuh yơh ngă. Tơña lĕ, dŏ ƀlŏn ala dơ̆ng krư̆ ta dơ̆ng, lĕ tŭ treo ta dơ̆ng. Anŭn ƀôn sang ta ngă, anŭn ayŏng adơi ta ngă, anŭn plơi pla ta ngă. Ih ƀuh hmâo tơlơi song, ih ƀuh tơlơi Yuan ngă. Yơh ih thiăp anŭn mrâo anai mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh mơ̆. Lơ kơ mơ̆ng 25 thŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mrâo anai mơ̆ thiăp ană ih ƀuh anŭn. Ih ƀuh mơ̆ tơlơi anŭn ngă kơ ƀôn sang, ngă kơ ayŏng adơi, ngă kơ plơi pla. Ih ƀuh ñu hơi dŏ ƀlŏn ala ta, mă ta ƀôn sang ta ngă hmam dih. Ñu hơi mơ̆ mă krư̆ ta, ñu hơi mơ̆ mă ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh. Ñu hơi dơ̆ng mơ̆ ra toa ta dơ̆ng. Ñu hơi dơ̆ng mơ̆ nao čư mă dơ̆ng, ih ƀuh yơh, tơlơi ñu ngă. Anai tơlơi arăng lĕ yang sat. Anai arăng brui mơ̆ng đưm đă ră hlâo, brơi čang kơ ƀôn sang ta thâo kơ ayŏng adơi ta ƀuh. Čang kơ ƀuh yang sat pô, mơtam čăt tơki, mơtam yơh trŭn nao. Anŭn hă, Yuan klin anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh Yuan klin trŭn ƀlŏn ala ta dih, anai ñu ngă anai. Ih ƀuh, ih ngă hma, mă krư̆ ih mơ̆, mơi ih mơ̆, phak prăk ih. Anŭn Yuan lĕ hmâo prăk. Anŭn Yuan lĕ khua ñu nao čar anai, khua ñu nao čar dih. Anŭn ñu lĕ hmâo prăk. Mă prăk ƀôn sang ta ñu phak prăk anai anŭn. Hơčô 100 triệu, čô 80 triệu, čô 40 triệu, čô 50 triệu anai anŭn. Mă prăk anai dŭm boh ƀôn, dŭm boh plơi, dŭm boh tỉnh, dŭm boh xã ĕp anŭn. Anŭn čreh pĕ ta. Dŭm lơbơ, dŭm lơbăt anŭn. Ñu mă prăk anai yơh brơi kơ ƀing khua ñu hơi. Ƀing lĕ anŭn khua. Khua ƀing hưp ham ñu anŭn. Akŏ yang sat ñu anŭn. Ƀing Tô Lâm, ƀing Phạm Minh Chính, prăk anai ñu mơ̆. Ih ƀuh, mă prăk ƀôn sang anŭn mơ̆. Ñu nao arăng tơdah arăng mơi ñu, tơdah ñu nao ƀă tòa án, ƀă tơdah nao tui anŭn. Ih ƀuh yơh. Đĭ tơdah par nao ƀă găp găt. Mă prăk ƀôn sang ta anŭn yơh, ƀôn sang ta nộp. Yơh čô anai lĕ. Hơrăm boh xã anai dŭm čô, dŭm rơtuh, dŭm rơbâo. Kơ mơnuih. Ñu mă prăk dŭm tỉ lĕ prăk anŭn. Ƀu tơh pluh boh xã dŭm lĕ. Dŭm trăm tỉ. Ih ƀuh, thâo mơ̆ boh tỉnh dŭm ñu mă ană thâo ƀôn sang ta thu dih đĭ. Đa ngă hma, đa ngă lu mơtam mơtam kơn yơh. Lĕ anŭn ƀôn sang ñu anai, dŏ plơi pla ƀôn sang ta anai ñu ngă lĕ. Ñu phak prăk, đa lĕ anŭn ñu brơi wai won anŭn. Brơi wai won anŭn, mơ̆ng ñu hơi lĕ tă hrơi anŭn ƀôn sang. Ñu hơi lĕ tă hrơi kơ ană plơi pla ñu anŭn. Tŭ hrơi prăk kơ plơi pla ƀôn sang yơh. Plơi pla ƀôn sang anai ngă. Ƀôn sang ta mă 1 triệu, tỉnh 2 triệu, 10 triệu thành 20 triệu, 25 triệu, 30 triệu đi ñu ngă ih ƀuh. Mơ̆ng hrăm sa thŭn anŭn ƀu hmâo, hmâo anŭn thŭn dơi ta ñu ngă anai ngă lĕ. Ƀăng ƀu 50 triệu đi, gấp đôi tơnăn tơ̆ng ñu ngă. Hlơi ngă, mơ̆ng akŏ ih dih pơtrŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Pơtrŭn anŭn yơh ñu mă prăk anŭn yơh, gum gôp anŭn kơ plơi pla ñu, gum gôp anŭn kơ ƀôn sang ñu, gum gôp anŭn kơ anŭn ƀing kơnuk kơna ñu nao čar anai, nao čar dih. Nao anai anŭn. Nao mă prăk anŭn dơ̆ng mơ̆ prai ƀôn sang ta. Djai plơi pla ta. Mă prăk ñu mă anŭn, ñu phak plơi pla ƀôn sang anŭn dơ̆ng mơ̆. Brơi kơ ană plơi pla ta, brơi ta, ñu brơi čere dơ̆ng, tơdang ta dơ̆ng. Hlơi anai čere? Yuan ñu čere ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu ngă kơ ta. Anai arăng lĕ yang sat mă kơ ih thâo tơnai sang tơnai khăp. Ƀu djơ̆ sa mơta drơi lĕ kơ lĕ ih đaŏ Ơi Adai. Wơ̆t ih ngă hmam dih ăt msĕ mơ̆, wơ̆t ih brơi ƀơ̆ng huă ăt msĕ mơ̆. Ñu ngă kơ ih. Wơ̆t ih đĭ dih mơ̆ng lŏng lĕ thu phak prăk, ƀu hmâo prăk. Thu chứng minh, djă yul chứng minh, djă lui thẻ căn cước. Đa đa hmâo prăk brơi lĕ phơi. Đa đa hmâo prăk brơi anai thu dih tơm yul lui pơdih. Hơthô hơblan, ñu ƀuh yơh. Hơblan anai ngă lĕ, nao dih nao ƀă anŭn kho bạc ñu dih. Ƀuh kho bạc kơ ñu lĕ. Mă ƀôn sang ta anai ñu kho bạc ñu dih ƀôn sang. Jĕ prăk kơ ñu hơi. Ñu ƀuh ñu hmâo ngă hma mơ̆. Ñu nao pơtă. Ñu hmâo ngă anŭn. Sa thu lŏn ta ñu mă hơdră lŏn anŭn yơh, ñu mă lŏn ala ta. Ñu mă hơdră anŭn yơh, ñu mă phak ƀôn sang ta anŭn yơh. Ñu prai amĭ, prai ama, prai ayŏng adơi ta, ih ƀuh yơh. Mă anŭn yơh, tơ ƀuh ta rin, ta kơƀah anŭn, ƀôn sang ta kơƀah anai ngă lĕ. Hlăk kơ hmâo prăk anŭn, nao wai prăk ñu nao. Nao wai prăk ƀing đầu tư, nao wai prăk ƀing Yuan ñu hơi anŭn. Ñu tỉnh anai ngă. Tỉnh phải 1 triệu phải 30, ñu tỉnh ih ƀuh yơh. Yuan ngă kơ ta. Ih ngă 100 triệu anai 30 triệu. Ih ƀuh yơh, 3 triệu 1 tháng, 100 triệu. 1 tháng 30 triệu Yuan ñu ngă. Hlơi ƀing hlơi Yuan hlơi ngă mơ̆n. Ih ƀuh ƀing mă hai ñu. Yơh ƀing quyền hă anŭn. Yơh ƀing hă anai ƀuh yơh. Tơlơi ñu ngă kơ ƀôn sang. Yơh ƀing vương hă ngă kơ ană plơi pla ta. Ană plơi pla ta tơkeng dŏ mă săk brơi mơ̆ ngă mă. Ñu dŏ pơ anai ñu ngă lĕ, ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Tơkeng tơ pơdjai dih. Kâo brơi yua nao, kâo lĕ yua nao, kơ Yuan ngă kơ plơi pla ƀôn sang ta. Ƀu ñu trŭn lŏn ala ta ñu ngă lĕ. Pơtao ta ñu phă mơ̆n, keo ta ñu mă mơ̆n. Čoh ta ñu sŭk mơ̆n, lŏn ta ñu sĭ mơ̆n, ih ƀuh yơh. Ană mơnuih mơnam ta ñu ngă lĕ, sĭ čar anai, sĭ čar adih. Ñu pơdjai pơrai pơdih. Ih ƀuh yơh. Tring kơ mơi dih mơ̆n, kơ čreo anŭn. Ñu ƀer đe prăp sa ôh dih. Anai sĭ kơ. Anai brơi kơ ñu ngă bruă dih, pơdih anai ngă, arăng čăm ñik ƀơi kâo kơ. Đa anŭn, anŭn ñu brơi arăng ngă kơ, ta kơ, wơ̆t kơ tơ kơ hơt yơh. Brơi kơ wĭt, wĭt anai ngă, ƀlĕ, ƀlĕ, tơm ƀơi miền Bắc anai dih. Ƀlĕ ƀơi anŏ, ƀơi anŏ Đà Nẵng dih, ƀlĕ ƀlĕ yơh. Wơ̆t Yuan ñu dơ̆ng ƀu tơña. Kơ hơt jing thâo pô yang ta. Či kơ prăk kơ prăk 30 triệu, tơ wĭt truh plơi anai, anai kơ ta ƀuh. Anai thâo krăn ta ñu tơ ƀôn sang. Ih ƀuh, ñu ngă pơhơt ñu ƀing dih, ñu pơrai ñu ƀing dih, ñu pơrai ñu ƀing dih. Či čă đô thun brơi wĭt anai ngă. Mơneh ăt msĕ mơ̆n, ñu pơrai čik anai čreo. Ñu ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anai tơlơi mơthưr brơi kơ abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta thâo răng. Đăm jĕ hăng Yuan, anai lĕ Yuan čang khăp kơ ta. Ñu khăp, ñu mă prăk pô anai, ñu brơi pô dih. Ñu pô msur pô dih lĕ, ñu pơñik kơ pô anai. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ayŏng adơi ta anai, anai ƀuh. Răm rai mơ̆ abih Yuan anai yơh. Wơ̆t tơđet, wơ̆t tha, wơ̆t tiam. Đăm đe ƀing đaŏ kơ, ƀing đaŏ anŭn ñu plŭk, plŭk anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm ƀing ƀu đaŏ tơ, kơ kah đơi yơh yơh. Lĕ pô anai, anai đing anai, pô dih lĕ ƀu djơ̆, anai lĕ dih, pô dih lĕ ƀu djơ̆. Mơ̆ abih Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Răm rai abih lĕ. Ƀu hmâo tơlơi lĕ, tơm tơ, tơm tơ tơ. Ñu hơi anai ngă lĕ, tlao hŏk anŭn. Tlao hŏk, lĕ tlao hŏk anai ngă lĕ. Pơñik anŭn. Lĕ anŭn anai ngă lĕ, ta čô hil kơ čô, čô hil kơ čô, čô nač kơ čô, čô nač kơ čô. Čô, čô pơjeh čô, čô pơjeh čô. Mơ̆ yang sat lĕ, lĕ yang sat. Yuan čô tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh lŏn ala dŏ ngơ, lŏn ala, yua să čô kăm, ƀơi să anŏ, ih sai anŭn. Hơi mă dŏ. Yuan klin kơ truh anai mă dŏ plư lŏn ala ta lah. Ih ƀuh lŏn sat ăt msĕ mơ̆n, lŏn sat ƀôn du ƀôn ê anŭn. Ih ƀuh ƀing ih win, ană mơi win. Anai mă mrâo anai. Hơi năm čô năm čô anai. Anai mơ̆ kơ ƀing Gia Lăng lĕ ƀut abih. Ƀing ngă thôn trưởng lĕ ƀut abih. Ƀing ngă công an xã lĕ ƀut abih. Anai ngă, arăng mă công an xã anai djăp tơm anŭn, anŭn krah ƀôn sang anŭn. Anŭn mơ̆ họp ƀơi dih anŭn brui brui ngă. Nao yơh. Dua tlâo tơ ƀu hmâo họp tơ, Yuan tơm mơi prăk anŭn. Ŏng ơi ta, ŏng ơi wê, ŏng ơi lăng. Krao yơh, lăng tiăng ta yơh, djru ĕp tiăng ta yơh, ƀă brơi ƀă să yơh. Ƀu djơ̆ grot abih sang ñu hơi. Grot mă ƀơ̆p anŭn. Ƀuh, abih sang ta yơh, wơ̆t ih khơi ăt msĕ mơ̆n, ƀơ̆p ăt msĕ mơ̆n. Abih sang ñu hơi yơh. Mơ̆ lĕ Yuan lĕ anŭn, anŭn krao yơh, krao ƀôn sang, krao plơi pla. Lĕ ngă bruă prŏng lĕ, ƀu hmâo kơ mjing ƀôn sang ôh. Ê čong, ê tơlơi anŭn, kơ anŭn ƀu brơi anŭn, lŏn kơdư dong, kơ ƀu. Hmâo kơ djru yơh. Mơ̆ Yuan lĕ anŭn, anŭn krao ƀôn sang yơh, pơrai ƀôn sang yơh, pơjing ƀôn sang yơh. Tơ ƀuh ñu mơ̆ tơnŏng jang. Lĕ hrăm đại học, lĕ hrăm lớp 12 lĕ. Hrăm ngă công an lĕ. Tơ mơ̆ djru ƀôn sang. Mơ̆ công ty ngă brơi ƀôn sang. Mơ̆ sang ê črâo ngă brơi ƀôn sang. Brơi brơi Yuan anai dŏ ƀơi lŏn sat anŭn. Mă ƀơ̆p kĭ brơi anai Yuan sĭ hĭ lŏn sat anŭn. Kĭ brơi Yuan anai ngă anŭn sang jơnum Công giáo đing kơyŭ anŭn. Ih ƀuh yơh. Anai Yuan dŏ anŭn anai lĕ. Anai khuat hĭ ƀăng ê. Anai brơi lŏn nao lŏn anai. Kơ anai jing tơmơi lŏn anŭn. Ih ƀuh, ih anŭn ih mă hanh, mă hanh ih anai ngă kơi sang hĭ anai. Lŏ lŏn mŭt tơ sang anŭn. Sang ƀơi win anŭn mơi lŏn pơđăk ƀôn sang. Mŭt anai ƀơi anŭn. Lui lŏn anŭn ta ta nao hĭ anai. Anai ngă, ngă hĭ rŏh mơ̆n. Ngă hĭ bư̆ hĭ mơga mơ̆n. Đưm đă ră hlâo tơ anai ngă, ta ngă hma, ta ngă wơ̆n, ngă anŭn. Ih koh mă, ană kram anŭn ih koh krŏm hĭ gơ̆l mơ̆ mŭt. Hĭ anai anai, klĕ sơmang, tơng. Ih ƀuh yơh, ƀing sô. Mă ƀu hmâo sô anai ngă, anai wai, anai wai sô Yuan. Wai anŭn gơ̆ng sơi Yuan. Keo ta tơ̆ng tơƀuh ta Yuan mă čuh, mă čuh hĭ lŏ hŏt. Yuan mă tơkĕ, tơkĕ hĭ ngă anŭn tạo ra xưởng, xưởng gỗ ñu lĕ. Ngă ƀu ƀang, ngă xưởng, ngă anŭn. Chuyên ƀă miền Bắc hĭ dih. Sĭ miền Bắc hĭ dih. Pơ ană plơi pla ta đĭ mă ƀuh dih thâo yơh. Čơm hơbĕ hơgah djuh mă mơ̆, phak prăk mơ̆. Tơ ƀu hmâo tơlơi dih, tơ hmâo tơlơi tơm tơ tơm tơ, lĕ Yuan trŭn lŏn ala. Hmâo. Anai mơ̆ gơ̆ ƀuh mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ nanao. Mơ̆ hĭ Yuan ta mơ̆ đa lĕ. Đĭ nao mơ̆ mrâo anai lĕ ngă mơthưr, ngă mơdah đĭ, mơdah đĭ yơh. Mơ̆ ƀuh Yuan ngă. Mơ̆ čang kơ hmâo tơlơi rơngai, čang kơ hmâo khăl. Čang păn mơ̆ pô. Mơ̆ čang kơ Yuan ôh. Mơ̆ brơi Yuan dŏ lŏn hma ê djuh mơ̆ ôh. Ƀing mơ̆ anai kĭ brơi Yuan dŏ lŏn ala. Hmâo. Ƀuh Yuan ngă. Anŭn lĕ anŭn. Quốc khánh đa 30 tháng 4, đa tháng 9, mùng 2 tháng 9. Ih ƀuh mơ̆. Yuan anai hŏk kơ anŭn. Lĕ ană Jrai ƀai ta met wa khŏm duôn ta anŭn lĕ hĭ ƀut ñu lĕ anŭn. Ta ƀu thâo ôh, ta Yuan čuh ƀơ̆ng Tết ăt msĕ mơ̆ tê tê rơbum tuh. Anŭn ƀuh kơmlai, ƀuh phao anŭn. Nao hŏk yơh, čơreh ƀai ta, nao driâo tơm yơh, nao pô tơm yơh. Ƀing arăng tơma lăm kon dih, arăng mă lŏn ala ta ƀu thâo, arăng pơdjai met wa ta ƀu ƀuh. Arăng mă ƀing met wa ta, ƀing rơgơi kơhnâo ƀu thâo krăn mơ̆n. Nao hŏk hĭ tơm Yuan mơ̆n. Yuan lĕ lĕ ta lĕ tơm ta, lĕ ƀing ta ƀuh. Yuan nao pơlăm ta ƀu ƀuh, Yuan nao pơrai ta ƀu ƀuh. Anŭn ƀuh. Rai ƀuh yơh. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ mơthơr anai ayŏng adơi met wa ƀôn sang. Mơ̆ anai kâo bơni kơ abih bang met wa, wơ̆t ƀă lŏn čar tač rơngiao, wơ̆t lŏn tơpơngư ăt mơsĕ mơ̆n. Tơm tơlơi mơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta ƀing lŏn ta yŭ anŭn. Tơdah čang kơ nik mơi sat anŭn, hơi čŏp rup ñu, hơi kuai, hơi kuai ñu, hơi gửi kơ mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah hă pơthâo anŭn ngă. Hơi mă leh tơm trương tŭ, ƀing pơ xã tŭ, ƀing công an tŭ. Nao pơklŏng lăn tŭ, ngă ƀôn sang ta hơi čŏp, čŏp mă tŭ mơ̆ lah, gửi kơ mơi. Leh anŭn mơi mơdah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang, kâo bơni lu, hăng tơčan sa pran.